Hello NNCNs khan, aji tu hoishile bishi mon dukh la khobor para shuru kuri ase. Etu tu hoishile Wokha district te moikhan dikhise, ekta minor chukri, 9 saal la bacha chukri, kun manu ke tu tate helper hisab te rakha laga. At the same time, tai la education, tai laga sob sai dibo koina, kunba manu as a guardian sabo koina enika rakha laga. Tai laga opor te ki hoise, etu ekta bishi mon dukh la ase. Juntu la opor te pura society, pura entire Nagaland, sob manu etu condemn kuri ase. Juntu te tai laga gaon te bishi enika dagi hui ja laga, etu ja kali para bishi photo khan circulate hui dikhi ase. Etu first tu hoishile request kuribo etu photo tu circulate na kurile karne, kile koishile juntu photo circulate hoi ase, etu te victim laga face tu hoishile ekdam expose kuri ase. Etu te enika WhatsApp te forward na kurile karne request kuribo, aru kuri ase koile bi etu edited pictures khan tu hi etu share kurile karne etu ekta first sob manu ke request kuri ase. Kile koishile aji tu hoishile moikhan etu sob manu gussa para etu share kuribo aji dikhi ase. Hoilebi bi age jai na etu misuse bi hobo pare. Etu karne sob manu ke etu na kurile karne first urge kuri ase. Etia khobor tu hoishile enika ase ki etu 9 saal la bacha tu hoishile 4 saal age te ekta couple la ghor te dise koina koi ase. Tai tu hoishile as a helper tahan ke modot kurile karne, at the same time tai la education khan sob sai dibole karne. Hoilebi yate juntu accused ase, etu 39 years laga maiki, kun manu tu hoishile ekta wife ase, naam koishile Rosemary Kikon koina koi ase. Tai para etu bacha laga opor te enika bishi bia aru assault kurishe na koi ase. Aru etu assault tu hoishile ni mamuli mara sara la nohoi. Etu tu hoishile mari na bishi bia aru jokhom kuri dia. Tai laga gaon te ekdam dagi banai dia. Tai laga gaon te ghao ulai dia. Aru bishi enika dagi khan pharta ase koina koi ase etu bacha laga gaon te. Juntu hoishile 4 saal para tai etu lui ahi ase. Etu jokhom tu hoishile tai etu bear kuri ahi ase koina koi ase. Tai la baba para ketia tai ke log pabo lagibo, etu time te tai etu lukai na baba ke log kurina bhal para kotha kurina baba tu eku najani na jai jai koina koi ase. Baba para koa la hisab te tai ke 4 saal age te 2021 te etu family para, etu maiki para specially tai ke as a guardian sabo, moi nijor la bacha nishina sabo koina enika loa la ase koina koi ase. Juntu te etia 2024 te enika bacha la opor te iman bia bia enika incident hui ahi ase. Juntu tu hoishile etia kinika jani paise koile, Tuesday laga rati te, Tuesday laga din te, etu bacha para neighbors khan la phone jena tena luina, tai laga baba la phone number memorize kuri rakha. Etu te call kurina baba ke koishe koi ase. Juntu time te hi baba para etu sob tu jani paina, next din, Wednesday din te, police thana te jaina, etu laga opor te case kurishe koina koi ase. Etia etu bacha tu hoishile Government Middle School Wokha te class 3 te puri ase enika koi ase. FIR dhala piche te logo logo te Wokha police station khan para bi etu laga opor te act kurina, etu FIR laga opor te tahan para case luina, etu accused la ghor te jaina, etu accused tu hoishile Wednesday laga sham 3 baji nishina te tai ke arrest kuri luishe, dhori luishe na koi ase. Aru tai ke tu hoishile section 323, 324, 354, 506 of the Indian Penal Code aru section 75 of the Juvenile Justice Act la under te tai ke book kurishe enika koi ase. Report la hisab te ena bi koi ase ki etu ghor te ekta aru 16 years laga minor chukri bi kam kuri thaki ase koina, etu tu hoishile as a helper hisab te. Juntu te tai ke huda hudi kura time te tai bi last 1 saal nishina para tate thaki ase ena koi ase. Etia karne tu hoile tai la gaon te fresh injuries khan tu hoile nai, hoile bi chukri para koa tu hoishile tai ke bi past te physically assault kurina ase kunba occasions te enika koi ase, etu last 1 year laga period te. To Wokha police khan para etu 39 years laga Rosemary Kikon tu hoishile etia karne tahan la custody te rakhi luishe koina koi ase. Aru etu laga opor te case investigation tu hoishile chuli ase koina koi ase. Bacha tu hoishile baba logote hand over kuri dishe koina koi ase. Aru tai la medical treatment ki lage etu etia di ase ena koi ase. Aru dusra 16 years la bacha tu bi etia Child Welfare Committee laga hath te hand over kuri dishe ena koi ase. Police khan para koa tu hoishile etu case la opor te tahan para investigation kura time te jenika public khan para saath dishe, etu te tahan bishi khushi ase ena koi ase. Kile koishile ketia enika bacha laga opor te, enika minor laga opor te enika kuri aha time te manu khan kunba cases khan te dababole kuri thake. Etu te sob manu public para openly aina enika modot kura, tahan la voice uthai na tahan la support kura, etu te police khan bi bishi encourage hoi ase. Aru etu support karne pura community manu khan ke, pura manu khan kun khan etu condemn kurina support kuri ase justice karne, tahan ke khushi janai di ase. Moikhan hope kuri ase ki victim tu hoishile etu laga opor te justice pabo, etu accused tu hoishile thik para sajai pabo, aru moikhan community tu hoishile etu case te kina saath aina etu laga against te voice uthaise, enika tu hoishile moikhan age te bi kuri thakibo na. Etu te victim ke jaldi recover kuribole karne bi moikhan prarthana te yaad kuri thakibo. Apni khan ke request kuri ase, moikhan jaina saath dibo naparile bi prarthana te hoishe koile bi, aru tai la justice te etu tai laga saath khara thakibole karne sob manu ke janai di ase. Frontier Nagaland Territory issue la opor hoishile pura ENPO region te etia black flag hoist kuribole karne etu order di dishe na koi ase. Etu hoishele choita district te bi symbolic black flag tu hoishele lagai rakhi ase aro lagai thakibole ase na koi ase. Etu tu hoishele Government of India, Ministry of Home Affairs la side pra jiti tak positive response nahe or tahan la demand fulfill nakore, titia tak koina koi ase. Yate ena koi ase ki Chang, Khulei, Satsang khan bado tahan la entire Chang jurisdiction te government offices khan, district headquarters te, sub divisions khan te, sob te black flag hoist kurina koi ase. Etu laga opor te business kura manu khan ke bi aro ghor thaka manu khan ke bi koi dishe koi ase ki tahan nijor nijor business establishments khan te, ghor khan te etu flag tu hoishele hoist kuribole karne measurements khan tu hoishele screen te di rakhi ase, apni khan sai lobo pare. Etu laga opor te sob private vehicles khan Tuensang town te bera tahan ke bi black flag hoist kuribole karne koishe koi ase. Aro ena similar directives tu hoishele dusra parts, dusra eastern region te bi tribal bodies khan pra sob manu ke koi dishe koi ase ki etu government offices khan te hobi, nijor ghor te hobi, towns te hobi, etu black flags tu hoishele hoist kuri lagibo na. Deputy Chief Minister Y Patton pra hoishele Ketzolsa dispute laga opor te duita parties lote bi status quo maintain kuribole karne urge kuri ase. Etu hoishele tahan pra koa tu hoishele etia Manipur government la side pra official confirmation tu hoile ahibole baki ase ki tahan la security forces khan tu hoishele etu disputed Ketzolsa forest area pra withdraw kuri ase koina. Etu te tahan pura effort lagai ase, etu official confirmation karne ena koi ase. Etu te etu naha tak etia both parties lote tahan status quo maintain kuri rakhibole karne koi ase. Etu area te ki ki development activities khan, ki activities khan nakuribole karne koi ase, etu refrain kuri thakibole karne koi ase. At the same time, Government of Manipur pra juntu prohibitory order CrPC 144 lagai thakishe, etu bi withdraw kuri dia, etu te bi khushi ase koi ase. Aru etu jaga te disputed area te jenika etu concerned civil society organizations khan pra, Tenyimi People's Organization khan pra China inspection kuri visit kuri ase, etu laga opor te bi khushi ase enika janai ase. Aji la last te India la eta sobse hot news number one khobor hoishile Delhi la Chief Minister Arvind Kejriwal tu hoishile ED, Enforcement Directorate khan pra liquor policy case laga opor te arrest kurishe na koi ase. Ja kali la din te jaina taike tai la ghor pra arrest kurishe na koi ase. Etu tu hoishile ekta excise policy la case thakishe, juntu tu hoishile tahan pra quash kuri dina ase. Etu tu hoishile etia natha hoishe. Hoile bi etu tahan te bishi ulta palta hoishe na. Tahan laga Deputy Chief Minister Manish Sisodia ke bi etu la case te ED khan pra arrest kurina tai etia bi jail te ase. Etu te tahan Enforcement Directorate khan pra Delhi la Chief Minister Arvind Kejriwal ke etu laga opor te huda hudi kuribole karne tai ke bishi bar summon kurishe. Total te saishe koile nine summons kurishe koi ase. Every time tai pra etu reject kurina, etu tu hoishile illegal ase, etu tu hoishile undemocratic ase koina tai etu kitia bi etu summon te tai answer dibole karne ED la age te ja nai. Juntu te Delhi High Court pra etia Arvind Kejriwal ke taike arrest nakuribo laga juntu taike protection din thakishe, etu nadibo koina na refuse kura piche te ED khan pra logo logo te etu la opor te action kurina tai laga arrest warrant ulai na taike arrest kurishe na koi ase. Etia Arvind Kejriwal tu hoishile tai lagishe koile tahan la party pra koa tu hoishile jail te pra bi tai la government tu hoishile tai as a chief minister cholabo enika koi ase. Tai tu hoishile 55 years laga ase aro tai la party tu hoishile pura taike support kuri ase. Ephale BJP khan pra tu hoishile tai tu moral grounds te as a chief minister resign kuribo lage ena koi ase. Etia etu sob la kahani tu hoishile aji shuruat te ase. Etia ki hobo etu age janibo. Hoile bi tai la minister khan pra koa tu hoishile tai laga etu plea juntu thakishe, juntu Delhi High Court pra mana kurishe, etu hoishile tahan etia Supreme Court lote lui jai na Supreme Court te taike etu tai la etu arrest tu hoishile quash kuribole karne tahan etia plea kuribo ena koi ase. Etu la opor te aji la din te, aji la rati te sunwai hobo koi ase. Etu la aru ki update ahe etu next khobor te apni khan ke janai dibo. Viewers khan, moi koi dibo mon jai ase ki moi la background bishi noisy hoina bia napai dibi. Moi aji hoishile news tate khotom kuri ase. Apni khan buji dibo biswas kuri ase. Etu moi la aji la khobor hoishile tate khotom kuri ase. Last tak sermon sob ke bishi khushi janai di ase. Aru next khobor te update lote aro log kuribo.